sucedido en África y esta es la cuarta y penúltima parte de los animales reunidos, aunque aquí, como dije en dos vídeos anteriores, no están reunidos y no se están peleando, y creo que tuve la razón en que van a ganar los animales carnívoros, porque ya lo estáis viendo aquí, como los animales carnívoros están atacando, y ahí podemos ver un tigre que se ha subido encima de un hipopótamo y un hipopótamo mordiéndole la cabeza a una pantera. Allí atrás vemos a un leopardo luchando contra una tortuga. Seguramente la tortuga será devorada muy rápido. Aquí podemos ver a un hombre que está rescatando a los bebés animales que han conseguido sobrevivir a la pelea. Aquí este hombre está aplastando, creo que no se ha dado cuenta que está aplastando a un guepardo y a un lobo, que no sé por qué, pero yo le diría que me las pagará, porque no puede aplastar animales. Y aquí vemos a una leona que está mirando hacia una lucha entre una hiena y un gorila. Aquí podemos ver un rinoceronte y un lince luchando. Y aquí podemos ver una tigresa y un bebé león luchando contra una cebra. Vamos a ver. Yo espero que todo sea bien. Y entonces en la última parte ya veremos qué equipo habrá ganado.